Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hmo no kuv kuj tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug lawm, tseg tau ntev hmo los yog tseg tau ntev hnub tsis tau los ntsib nej thiab tsis tau los hais dab neeg los yog neej neeg rau nej sawv daws tau mloog. Hmo no kuv kuj tau rov qab los hais dab neeg rau peb sawv daws tau mloog uas nyob rau saum YouTube no. Zoo siab ntau xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj xyoo 2018 rau vas thib no 3 rau hnub no lawm. Hnub no rov qab tau los ntsib nej, yuav rov qab los hais dua ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Ua ntej thaum kuv yuav los hais zaj neej neeg no, thov ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tug muam uas koj yog kuv ib tug muam los yog koj yog ib tug tij uas koj tseem sau tau koj zaj neej neeg no tuaj rau kuv. Koj zaj neej neeg no koj hais tias cia kom kuv yuav tis lub npe hu li cas los xij peem. Tab sis kuv hais rau koj yog kuv ib tug muam los ib tug tij, tej zaum kuv yuav hais tej lus uas tsis ntxaws npaum li koj hais los thov koj zam txim nawb. Vim rau qhov hais tias koj sau ntawv hauv no ces tej zaum ntshe koj yog cov Hmoob Ntsuab ces koj sau ntawv hais lus Hmoob Ntsuab xwb ces kuv ho hais tsis tshua tau thiab nyeem tsis tshua meej thiab. Es koj ua muam koj zam lub txim pub rau kuv. Lub sij hawm thaum uas nyob rau lub cas vam naj, nws kuj tsis hais tias kom txhob hais lub zos thiab, tej zaum kuv yuav tsis hais lub zos. Nws yog ib xeem Hmoob Vaj nyob rau lub xeev cas vam naj. Thaum ntawd nyob rau lub ntuj thaum ntawd zaj neej neeg no nyuam qhuav tshwm sim los tau tsis ntev xyoo no xwb. Nws kuj sau hauv no hais tias nws kuj tsis nco qab hais tias yog xyoo twg lawm, tab sis muab khwv lam li hais tias los tau li 15 xyoos no dua los lawm xwb. Es nws hais tias nws nyob rau ib lub zos, lub zos no nws tias kom kuv tsis txhob hais. Es cia nws hais tias muab nws nim no tis lub npe hu ua Maiv Neeb. Thaum Maiv Neeb nyob rau uas nim no ib lub zos nyob rau lub cas vam naj, thaum ntawd nws nyob rau hauv, nws yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas nim no kuj zoo nkauj kawg nkaus, lub hnub nyoog nyob rau 15 xyoos xwb. Lub sij hawm thaum ntawd tseem muaj ib tug hluas nraug uas nrog nws nyob, tus hluas nraug no yog nws tus hluas nraug nyob koom zej koom zos nyob lub sij hawm thaum ntawd nyob rau lawv nkawd lub zej lub zos. Lawv nyob rau ntawm lawv lub zej lub zos ntawd kuj coob yim muaj ntau xeem Hmoob uas nyob rau lub caij thaum ntawd. Thaum ntawd nyob rau yav toj siab ces kuj txom txom nyem thiab, tab sis lawv kuj tau tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv rau nram moos, los yog lawv kuj kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv lawv lub zej lub zos. Zoo nkaus li nws tus hluas nraug thiab nws nkawd kawm ntaub kawm ntawv uas nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd. Ntawm lawv lub zos ntawd kawm cov ntawv Thaib nyuam qhuav kawm ntawv nyob muaj txog pos 6 xwb. Ho nim no koj yuav mus tau mos 1 ces mam li nqis mus rau nram nroog uas ib nyuag qho hov deb rau nram ub, ces mus kawm mus toj rau mos 1 rau nram ub. Thaum no tus hluas nkauj tseem kawm ntawv nyob rau pos 6, ho tus hluas nraug los kuj tseem nyob rau pos 6 ib yam nkaus. Lub sij hawm thaum ntawd nkawd nyob ua ke, nkawd ob lub tsev nyob tsis deb tsis ze. Nkawd ob lub tsev nim no nyob, nim no tus hluas nkauj lub tsev nyob pem toj zog, ho tus hluas nraug lub nyob rau nram hav zog. Yeej hais kiag hais tias nkawd yeej, tus hluas nraug yeej muaj niam muaj txiv tab sis ua lub neej ib nyuag txom nyem zog tus hluas nkauj. Thaum ntawd ob tug sib sib tham, lub caij thaum ntawd ob tug yeej sib sib tham, tham ntev mus ntev tuaj, ob tug cia li tau ua nkauj ua nraug. Thaum no tus hluas nkauj yeej xav tsis txog hais tias ntshe tus hluas nkauj yuav xaiv tau li no. Lub sij hawm ntawd ob tug sib tham tau los muaj li ib lub xyoos ntau lawm. Thaum no tus hluas nraug nkawd twb kawm caum pos 6 rau lub caij thaum ntawd lawm no na. Ces tus hluas nraug thiaj li nqis mus kawm rau nram nroog, ho tus hluas nkauj los kuj nqis mus rau nram nroog. Thaum no tus hluas nkauj nqis mus rau nram nroog, tus hluas nkauj mus txog, tus hluas nkauj nyias mus kawm nyias ib lub tsev ntawv lawm. Lub sij hawm thaum ntawd mas nyias mus kawm nyias ib lub tsev ntawv lawm. Thaum no tus hluas nraug mus kawm tau deb zog lawm, ho tus hluas nkauj mus kawm ze zog. Nyias xaiv nyias txoj kev kawm ntawv. Thaum no tus hluas nkauj mus kawm rau nrad ob tug yeej tseem hu xov tooj sib ntsib txog hnub vas xaum vas thiv los ob tug yeej sib tos. Tus hluas nkauj nyob ntawm lub tsev kawm ntawv ntawd tos tus hluas nraug los mam li nrog tus hluas nraug los rau pem tsev. Thaum no tus hluas nraug kawm kawm ntawv, tus hluas nkauj los kuj rau siab kawm ntawv. Nkawd yog ob tug hluas nkauj hluas nraug cov niam cov txiv uas ib txwm nyob rau hauv lawv lub zej lub zos ntawd lawv yeej paub. Cov viv ncaus uas los yog cov maum khub uas nrog nrog tus hluas nkauj los yeej paub hais tias nws tus hluas nraug yog tus ntawd. Tab sis nws tus hluas nraug yeej tsis pub rau leej twg paub hais tias nws yog tus hluas nraug uas nim no tham tus hluas nkauj ntawd. Lub sij hawm thaum ntawd lub ob tug sib tham tau ntev xyoo lawm, tus hluas nraug thiaj li tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, kuv hais rau koj, Maiv Neeb, kuv hais rau koj, kuv xav hais tias koj thiab kuv wb sib tham los tau muaj ntev xyoo lawm, tau ib lub xyoos no lawm, kuv xav hais tias tsam no koj los kawm ntawv kuj tsis tau tiav, kuv los kuj kawm ntawv tsis tau tiav, tab sis kuv xav los nrog koj nyob sau ua ib yim neej, koj xav li cas? Thaum no tus hluas nkauj hais rau tus hluas nraug hais tias, kuv hais rau koj, kuv yeej kam kawg, tab sis koj tos me me kom kuv kawm kom coob nim no mos peb tso wb mam li sib yuav. Tshuav kiag ib lub xyoos xwb ces kuv twb yuav kawm coob li lawm, ho koj los kuj yuav kawm coob mos peb ib yam nkaus. Cia kom wb kawm ntawv kom coob mos peb tso wb mam los sib sau ua lub neej. Lub caij thaum ntawd mas yeej hais kiag hais tias cov me tub me nyuam uas nyob rau lub caij thaum ntawd kawm coob mos peb xwb ces txawm los sib yuav los yeej tau lawm. Thaum no tus hluas nraug kuj xav hais tias xij peem, yog nws hais li ntawd lawm los cia ua li nws hais. Txhua tsav txhua yam tag nrho huv si tus hluas nkauj txib tus hluas nraug los yeej txib tau. Tus hluas nraug yog ib tug uas mloog mloog lus. Tus hluas nkauj txib tau tus hluas nraug yuav ua yam twg yuav ua qhov twg, txawm hais tias tsis tau luag lub caij uas phav ntawd los yog lub caij uas nim no vas xaum vas thiv uas ob tug los rau pem tsev tsis tau luag los tus hluas nkauj yeej mus coj tus hluas nraug sib ua luag mus tom tej liaj teb. Mus txog tom teb txawm hais li cas rau li cas los tus hluas nkauj yeej txib tau tus hluas nraug mus ua, vim rau qhov tus hluas nraug lub siab muag thiab nws yog tus uas nyiam Maiv Neeb tshaj plaws rau lub caij thaum ntawd. Vim rau qhov ob tug sib tham puag thaum ob tug hnub nyoog tseem me me los kev nkauj kev nraug ob tug muaj puag thaum tseem yau yau los ib tug yeej tseg tsis tau ib tug, yeej sib nyiam yeej sib xav hais tias yuav sib sau los ua lub neej rau lub caij thaum ntawd. Thaum no ces nyob tau tsis ntev hli kiag rau lub caij thaum ntawd, tseem muaj ib tug hluas nraug uas nim no nyob rau lwm lub zos nyob rau txoj kev deb nws tuaj. Tus no nws tuaj txog nws tuaj pom Maiv Neeb, nws nyiam nyiam Maiv Neeb kawg nkaus li, nws cia li tuaj nrog Maiv Neeb tham. Tus hluas nraug tshiab no nws lub npe hu ua Choj, ho zoo li tus hluas nraug qub lub npe hu ua Ntxawg. Thaum no Choj cia li tuaj nrog Maiv Neeb tham, ces Maiv Neeb cia li nyiam Choj thiab lauj. Ob tug sib tham ces nyiam lawm thiab lauj. Pom dheev Choj kuj yog ib tug hluas uas kuj zoo nraug, hais lus luag ntxhi hais lus zoo heev. Ces ua li cas Maiv Neeb txawm cia li saib Ntxawg zoo nkaus li Ntxawg ho tsis tshua zoo lawm lauj. Thaum no Maiv Neeb lub siab txiav txim siab hais tias, Ab, yuav tham leej twg ne? Yuav tham tus nim no no los yuav tham tus nim no tuaj deb tuaj, es yus lub siab txiav txim siab tham tus twg? Thaum no Maiv Neeb thiaj li xav tau rau hauv siab hais tias, Xij peem, cia kuv nrog tus uas tuaj deb no tuaj tham lus ib ntus seb zoo li cas thiab tso, Ho zoo li Ntxawg los cia kuv nrog Ntxawg tham ib los kom ntev mus seb tus twg yog tus uas yuav hlub kuv tiag thiab yuav nyiam kuv tiag tiag tso. Lub sij hawm thaum ntawd Choj tuaj deb tuaj, Choj kuj tuaj hais lus me luag ntxhi, hais lus zoo kawg nkaus rau lub caij thaum ntawd. Ob, thaum no lauj, Maiv Neeb yog tus uas nyiam Choj kawg li lawm lauj. Ces thaum no Maiv Neeb thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, ua li no xav koj nyob ze ze xwb ces ua no, cia sawv ntxov es yav tsaws ntuj es koj tuaj nrog kuv tham. Ces thaum no Ntxawg hais tias, Ua li ntawd los tau kawg. Ces thaum no Maiv Neeb thiaj li teem Ntxawg tuaj tham rau yav tsaus ntuj. Ho zoo li ntawm Choj ces Maiv Neeb hais rau Choj hais tias, Choj, koj nyob deb deb ces koj tuaj yav kaj ntug es kuv mam nrog koj tham. Choj kuj hais tias, Ua li ntawd los yeej tau kawg. Ob, thaum no lauj, Choj lawv lub zej lub zos kuj nyob tsis deb ntawm ntawd thiab, tsuas yog nrug pas mas li 1 kis lus kev xwb. Ob, thaum no Choj hais tias, Ua li ntawd los tau kawg. Ces lub sij hawm thaum ntawd Ntxawg mus nrog Maiv Neeb tham rau yav tsaus ntuj, ces Ntxawg los pw lawm. Yav kaj ntug Choj tuaj nrog Maiv Neeb tham. Ob, Choj nrog Maiv Neeb tham tau muaj li xya yim hnub, ces ob, cas Maiv Neeb nyiam Choj dhau lawm lauj. Lub sij hawm ntawd ces nyiam nyiam Choj lawm lauj, vim rau qhov hais tias tos Maiv Neeb ho nyiam Choj yog ib tug hluas muaj hnub nyoog zog Ntxawg lawm. Choj yeej kawm ntawv tiav tag nrho huv si, ntaub ntawv yeej kawm ntawv tiav tag nyob rau qhov siab. Ho zoo nkaus li ntawm Choj lawv tsev neeg kuj yog tsev neeg uas nim no muaj nyiaj muaj txiag xwm teb xwm chaw thiab. Ob, thaum no lauj, tham kiag tau muaj li 10 tawm hnub, ces zoo nkaus li Maiv Neeb lub siab cia li xib kiag rau Choj lawm lauj. Ces Maiv Neeb thiaj li tau muab Maiv Neeb txoj kev hlub tso tag nrho rau Choj rau lub sij hawm thaum ntawd. Ces txawm zoo nkaus li Maiv Neeb, Ntxawg txawm tuaj tham los Ntxawg tuaj nrog Maiv Neeb tham tsaus ntuj xwb, Ntxawg rov qab los pw rau nram tsev lawm. Ntxawg kuj xav tsis tau hais tias tej zaum yog yus tus hluas nkauj uas yus ib txwm tham tham lawm ces nyaj nws yuav hloov tsis tau lub siab phem lub siab nim no tsis zoo rau yus, yuav ua tau lub siab dub rau yus. Ntxawg yeej zoo siab kawg nkaus, Ntxawg yeej xav hais tias tej zaum ntshe txawm muaj leej twg tuaj tham los tsuas yog tham tso dag tso luag xwb, tej zaum nws lub siab yuav hloov tsis tau rau yus. Ces Ntxawg los Ntxawg kuj rau siab ua raws nraim li Maiv Neeb hais rau Ntxawg xwb. Ces Ntxawg txawm niaj hnub mus kawm ntaub kawm ntawv los txog los Ntxawg mam li los nrog Maiv Neeb tham. Nkawd nyob sib sib ze, yeej hais kiag hais tias sib ua luag mus tom liaj tom teb los yog mus kwv dej los Ntxawg yeej nrog nraim Maiv Neeb tas li rau lub caij thaum ntawd. Tab sis Maiv Neeb muaj Maiv Neeb ib lub siab dub uas Maiv Neeb hais Choj tuaj rau thaum yav sawv ntxov. Ces thaum no Maiv Neeb tham Ntxawg thiab tham Choj sib hloov tham teem caij teem nyoog. Koj tuaj sawv ntxov, kuv tuaj tsaus ntuj, sib hloov tham rau lub caij thaum ntawd. Ob, thaum ntawd lauj, sib sib tham los tau muaj li ib lub hlis xwb ces zoo nkaus li txog ntua rau lub tsiab peb caug lawm. Thaum no txog kiag rau lub tsiab peb caug, thaum ntawd muab lub tsiab peb caug los noj ces Maiv Neeb xav hais tias, Ab, kuv yuav nrog Ntxawg los ntshai tsam Choj pom. Kuv yuav nrog Choj los ntshai tsam Ntxawg pom, es kuv yuav ua li cas ne? Thaum no Maiv Neeb thiaj li tau hais rau Choj hais tias, Choj, txog lub tsiab peb caug lawm, koj nyob twj ywm rau tom nej zos es cia kuv mam li tuaj nrog nej pov pob rau tom nej zos xwb. Thaum ntawd Chob yog ib tug hluas uas paub qab hau thiab lub hnub nyoog loj, yeej hais kiag hais tias Chob kuj yog ib tug hluas uas ua nraug laus zog lawm, Chob yeej muaj lub tswv yim. Chob xav zoj hais tias, Ab, tsam tuaj rau tom zej tom zos, kuv tus hluas nkauj ho paub thiab ne, es yog li ntawd no yuav ua li cas? Chob kuj muaj Chob ib tug hluas nkauj swm swm nyob rau tom zej tom zos lawm. Tab sis thaum ntawd Chob kuj tuaj nrog Maiv Neeb tham, yeej hais kiag hais tias thaum tsis tau tau Maiv Neeb txoj kev hlub ces Chob kuj tuaj, ho thaum tau kiag txoj kev hlub zoo lawm ces zoo nkaus li Chob tuaj hmo puav xwb, tej hmo Chob kuj tsis tuaj lawm, ces zoo nkaus tseem nrug zuj zus li no thiab. Tab sis Maiv Neeb kuj yog tus uas nyiam Chob kawg nkaus rau lub caij thaum ntawd thiab. Maiv Neeb kuj tsis xav li cas. Ces thaum no muaj ib hmo Chob tuaj, Maiv Neeb thiaj li hais rau Chob hais tias, Chob, yog vim li cas txij kiag thaum kuv muab kuv txoj kev hlub txoj kev nco rau koj lawm, es tsam no koj pheej tsis tuaj los cas? Koj tuaj lawm ob peb ib nyuag hmo, koj mus lawm ob peb hmo koj mam tuaj, es yog kuv tsis zoo qhov twg? Thaum no Chob thiaj li tau hais rau Maiv Neeb hais tias, Tsis yog, koj txhob xav li ko. Kuv hais rau koj hais tias koj txhob xav li ko, koj yeej zoo tag nrho, kuv yeej hlub koj ib leeg, yeej tsis muaj leej twg li. Txoj kev hlub kuv yeej cia tag nrho rau koj, vim rau qhov hais tias kuv tsis khoom. Kuv yog leej niam leej txiv tes thiab kuv niam kuv txiv muaj kuv ib leeg xwb, ces yuav tej qav tej num uas ua liaj ua teb kuv kuj muaj yuav mus pab kuv niam kuv txiv thiab, ces kuv thiaj li tsis tuaj. Tej hmo ces sab sab kuv ces kuv kuj tsis tuaj. Tab sis qhov no yog Chob lam hais dag Maiv Neeb xwb. Qhov tseem ceeb tiag tiag Chob yeej muaj Chob ib tug hluas nkauj uas swm hluas nkauj zoo zoo nyob rau tom zej tom zos lawm. Thaum no lauj, Maiv Neeb kuj xav hais tias tej zaum ntshe yog li Chob hais tiag tiag. Ces thaum no ti ti rau lub tsiab peb caug rau thaum ntawd Maiv Neeb thiaj li tau hais li ntawd rau Chob. Ces Chob kuj hais tias, Ab, nim no txhob ua li ntawd, cia kuv mam tuaj tos koj, es koj mam li nrog kuv wb mus ua si xwb. Ces Maiv Neeb hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, tab sis koj tuaj tos kuv lauj no ces koj txhob tuaj ntawm tsev no, koj tuaj rau pog tim ntug zos es kuv mam li tuaj xwb. Thaum no Chob hais tias, Ua li ntawd los tau. Ces lub caij thaum ntawd ti kiag rau lub tsiab peb caug, lub xiab twb yog xiab ob lawm no na. Xiab ob lawm, ces thaum no Chob thiaj li caij tau lub tsheb mos taus xais tuaj nyob rau tim ntug zos. Thaum ntawd Maiv Neeb thiaj li tau nyiag kev mus nrog Chob caij lub tsheb mos taus xais, ob tug thiaj li mus ncig mus ua si lawm. Mus ua si, Chob coj Maiv Neeb mus ua si tsis yog mus rau tom Chob lawv lub zos, mus rau lwm lub zos lawm thiab. Thaum no Ntxawg nyob hauv zej hauv zos, Ntxawg cuaj laj kev lwm mus saib tsis pom Maiv Neeb lawm. Ntxawg kuj xav hais tias tej zaum ntshe tsis khoom, ntshe mus rau nram tshav pob los yog mus qhov twg lawm, Ntxawg kuj tsis paub dab tsi thiab. Thaum ntawd Ntxawg muaj ib tug phooj ywg uas nyob rau hauv lawv lub zej lub zos hauv, tus phooj ywg thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, yog koj nyob li ko xwb, hnub no twb yog xiab ob lawm, koj nrog kuv tso wb mus ncig ua si rau tom lawv lub zos tod. Ntxawg xav zog rau lub siab hais tias, Ab, tsam kuv mus es Maiv Neeb paub hais tias kuv mus tham hluas nkauj lwm tus no, es Maiv Neeb yuav xav li cas rau kuv? Kuv tsis mus los phooj ywg kuj kom kuv mus thiab es kuv yuav ua li cas? Ntxawg kuj xav tau hais tias xij peem los mas mus ncig ua si xwb ces mus ib pliag xwb rov qab los ces yeej tau kawg. Ntxawg thiaj li tau teb rau Ntxawg tus phooj ywg hais tias, Ua li ntawd los tau, mus ib pliag xwb rov los pom. Wb mus ib pliag xwb, ib chim yav yuav tsaus ntuj ces wb rov los los mas, wb mus ncig ua si xwb os. Ua li ntawd yom, ob tug thiaj li tau npaj lub sij hawm thaum ntawd. Ob tug npaj tau ces ob tug thiaj li tau mus caij lub tsheb mas taus xais lawv qab mus txog rau tom lawv lub zos tod. Thaum no mus txog rau tod, Ntxawg kuj tsis nco qab pom Maiv Neeb thiab Choj nkawd. Tab sis nim no Ntxawg tus maum khub tseem pom Maiv Neeb nrog Choj ua ke ob tug sib tham, yuav tau ib tais dej ib hnab dej coj los rau ob leeg haus ua ke, yuav tau ib co qhob noom coj los ob leeg noj ib lub ua ke xws li yam li yog hluas nkauj hluas nraug tiag tiag li lawm. Koj cev rau kuv noj, kuv cev rau koj noj rau lub caij thaum ntawd lawm. Thaum no Ntxawg tus phooj ywg thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, kuv hais ib yam dab tsi rau koj puas tau? Ces Ntxawg thiaj li hais rau Ntxawg tus phooj ywg hais tias, Yuav hais dab tsi los tau. Nim no tus phooj ywg thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, koj sim saib tod saib mas, kuv saib zoo nkaus yog Maiv Neeb xwb hos. Thaum no Ntxawg thiaj mam hais tias, Dag tiag na, tiag hos, saib tod mas. Ntxawg thiaj mam tig hlo mus saib kiag rau tom lawv lub taj laj uas nyob ua ke rau tod. Ub, yog Maiv Neeb tiag sav. Ua cas Maiv Neeb ho mus nrog Choj nyob tham lus luag ntxwb ntxhi zaum ib lub tog ua ke? Noj qhob noom los koj cev rau kuv noj, kuv cev rau koj noj, hais lus luag ntxhi. Thaum no Ntxawg lub siab poob nthav, Ntxawg xav zoj hais tias, Tsis yog Maiv Neeb khwv tau lub siab dub rau kuv lawm pob? Ntxawg xav zoj hais tias cia Ntxawg mus kiag mus noog seb yuav ua li cas. Ntxawg ho xav zoj rau hauv lub siab hais tias, Ab, ua lub siab ntes, tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Yog yus tus hluas nkauj lawm ces nyaj nws yuav khwv tsis tau lub siab phem rau yus thiab, qhov yus pom no los tsuas yog ntshe lam hais lus sib tso dag xwb. Thaum no Ntxawg thiaj li ua txuj ua tug tsis pom Maiv Neeb thiab Choj nkawd. Thaum no Ntxawg thiaj li hais rau Ntxawg tus phooj ywg hais tias, Ob phooj ywg, wb sim mus ncig taug kev no lawm tod ncig ua si soj. Thaum no Ntxawg thiaj li txhob txwm nrog Ntxawg tus phooj ywg ob tug taug kev yam uas ua txuj tsis pom Maiv Neeb thiab Choj nkawd. Mus rau tod ces zoo nkaus Maiv Neeb pom dheev Choj lauj. Ces Maiv Neeb xav zoj hais tias, Ab, ua li cas Choj ho tuaj txog rau ntawd thiab? Es Choj tuaj mus dab tsi ne? Ntxawg tuaj mus dab tsi ne? Ua cas Ntxawg tuaj txog rau ntawd? Thaum no Maiv Neeb txawm tig hlo khiav nkaum, ua txuj hais tias dim zis no ces ua txuj khiav nkaum lawm. Ntxawg kuj ua txuj tsis pom Maiv Neeb thiab Choj nkawd ces Ntxawg kuj ua txuj los mus dhau rau pem lawm. Thaum no Maiv Neeb thiaj li hais rau Choj hais tias, Choj, mus wb mus tsev. Choj hais tias, Ab, txhob maj mas, kuv tseem xav nrog koj tham, wb nyob ib pliag saum no twb tsis tau tsaus ntuj ne, yuav tsaus ntuj tso kuv mam li coj koj mus tsev. Es cas koj yuav maj ua luaj? Maiv Neeb thiaj li hais rau Choj hais tias, Tsam niam thiab txiv nkawd tos tos kuv, ces koj thauj kuv tso wb mus tsev nawb. Lub sij hawm thaum ntawd Maiv Neeb thiaj li tau hais li no rau Choj, ces Choj ua tsis tau tes li cas, Choj thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau. Tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub hais tias kuv tuaj, ces nim no nkawd yuav cem kuv, nrog koj tuaj ces nkawd yuav cem kuv, ces wb mus yom. Choj thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau tiag. Choj thiaj li tau thauj Maiv Neeb los lawm. Tau tsis ntev kiag yuav tsaus ntuj, Ntxawg thiab Ntxawg tus phooj ywg nkawd los txog. Ntxawg tus phooj ywg thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Koj pom lawm pob? Thaum no Ntxawg hais tias, Kuv pom lawm los txawm zoo phem yeej yog kuv tus hluas nkauj, tej zaum ntshe luag lam mus ua si xwb, yuav tsis muaj dab tsi. Ntxawg tus phooj ywg thiaj hais rau Ntxawg hais tias, Kwv tij kwv npawg, hais rau koj, Tej hluas nkauj nws yeej muaj tau tej lub siab uas phem phem rau yus thiab, txhob ntseeg siab tas tas mog. Tus me kwv los yog tus npawg thaum no ntxeeg hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi. Tag nrho rau thaum ntawd uas tsaus ntuj, Ntxawg thiaj li tau rov qab mus nrog rau Maiv Neeb tham. Ntxawg thiaj li hais rau Maiv Neeb hais tias, Maiv Neeb, pog pog tas kuv pom koj nrog ib tug Hmoob nyob tod es neb mus dab tsi? Maiv Neeb thiaj li tau hais rau Ntxawg hais tias, O, twb yog kuv tus niam hluas thiab peb sawv daws mus ncig ua si rau tod es nim no nws xav nrog kuv tham es nws los nrog kuv tham xwb os. Nyaj tsis muaj dab tsi pog Ntxawg. Ntxawg thiaj li tau teb hais tias, Tsis muaj dab tsi, tsuas yog li ntawd xwb. Ntxawg yog ib tug tib neeg uas mloog lus. Maiv Neeb yeej paub hais tias Ntxawg yog ib tug uas mloog mloog lus coj tau lub siab uas nim no dawb thiab ncaj ncees tau. Thaum ntawd Maiv Neeb kuj tau hloov Maiv Neeb lub siab ces mus tham Choj lawm, Ntxawg yeej tsis paub rau lub caij thaum ntawd li. Ob tug sib tham sib tham sib hloov tham rau lub caij thaum ntawd, ib tug tuaj rau yav kaj ntug ho ib tug mus tham rau yav tsaus ntuj. Tab sis Ntxawg tseem ua lub siab loj hais tias tej zaum ntshe yuav tsis muaj dab tsi. Muaj ib hmos Choj tuaj, Choj thiaj li tuaj nrog Maiv Neeb tham. Ces Maiv Neeb thiaj li hais rau Choj hais tias, Choj, koj thiab kuv wb sib paub los tau ib lub hlis txwm nkaus rau hnub no lawm. Hnub no kuv thov noog ib yam dab tsi puas tau rau koj? Choj thiaj li tau teb rau Maiv Neeb hais tias, Yuav noog dab tsi? Maiv Neeb tias, Kuv noog koj puas kam mas. Choj hais tias, Kuv yeej kam tag nrho li. Yog li ntawd kuv hais rau koj na, wb sib tham tau ib lub hlis no lawm, koj xav hais tias kuv puas yuav zoo txaus li koj lub siab ntshaw thiab koj lub siab nyiam? Thaum no Choj thiaj li tau teb rau Maiv Neeb hais tias, Yog kuv tsis nyiam koj thiab kuv tsis hlub koj tiag, kuv yeej tsis tuaj nrog koj tham. Kuv lub siab yeej nrog koj nyob xwb, yeej hlub koj. Thaum no Maiv Neeb thiaj li hais tias, Yog koj hlub kuv li koj hais kom tiag, tag kis no kuv nrog koj mus, koj puas kam yuav kuv? Choj thiaj li tau hais rau Maiv Neeb hais tias, Txhob dag kuv li ko hos. Yog koj tseem nrog kuv mus xwb ces kuv yeej yuav koj xwb. Mus tiag tiag hos. Ab, tiag los tiag tiag. Tag kis ntawd yuav kaj ntug ces Maiv Neeb cia li caum Choj mus lawm lauj. Thaum no Maiv Neeb caum Choj ces caum Choj mus txog rau tom tsev lawm lauj. Mus ze zuj zus tsev ces Choj txawm pib txhawj zuj zus lauj. Choj txawm pib xav hais tias, Ab, ua cas kuv lam hais dag nws ua si xwb es nws yuav ua tiag los cas? Es cas zaum no nws ho yuav caum kuv los rau tom tsev no tiag tiag lawm? Choj ho xav hais tias kom Maiv Neeb rov qab los tsis zoo hais. Ces ua tiag ua tiag los txog rau nram tsev ces thiaj li los tsa niam tsa txiv ces thaum no lauj, niam txiv thiaj li tau los muab Choj thiab Maiv Neeb nkawd lwm qaib lawm lauj. Ces mus ua, nim no Maiv Neeb cia li tau mus yuav Choj rau lub sij hawm thaum ntawd. Thaum ntawd mas Maiv Neeb twb kawm ntawv twb tsis tau tiav no na, ces Maiv Neeb cia li caum Choj mus yuav lawm. Ces thaum no lauj, Maiv Neeb mus yuav Choj lawm, kaj ntug tag kis lawv tuaj txhab xos. Ces thaum no Ntxawg yeej tsis paub li. Nyob ze ze ntawd xwb los Ntxawg yeej tsis paub. Ob, tau muaj ob peb hnub Ntxawg ua loj ua lug ua cas tsis pom Maiv Neeb. Thaum no Ntxawg thiaj li mus pom tau ib tug maum khub, yog Maiv Neeb tus maum khub. Ntxawg thiaj li nug hais tias, Ua cas tau muaj li ob hnub no kuv tsis pom Maiv Neeb li lawm? Thaum no tus maum khub thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, kuv pab koj tu siab, Maiv Neeb mus yuav txiv lawm, tag kis xwb lawv twb yuav xa tshoob tuaj. Ob, thaum no lauj, Ntxawg hnov dheev li no ces Ntxawg siab poob thav. Ntxawm mas ua lub siab poob thav ho ntsej muag quaj kiag ntsej muag ntshaus ntso. Maiv Neeb tus maum khub hais rau Ntxawm hais tias, Nyaj, koj tsis ua cas pob? Ntxawm lam teb lub ncauj lo lus zoo zoo rau tus maum khub hais tias, Kuv tsis ua cas os. Tab sis Ntxawm lub siab mas quaj dhi, Ntxawm khiav kiag los rau nram tsev. Lub kua muag poob thav ntxig zeev nraum qab vaj tsib taug qhov txhia qhov chaw mob siab kawg nkaus. Ntxawm xav hais tias sim neej no yog ua li cas nws thiab kuv wb ua nkauj ua nraug puag thaum tseem yau yau los es cas nws ho yuav ua tau nws lub siab phem npaum li no. Kuv twb yog tus uas hlub nws thiab nyiam nws tshaj plaws. Txhua tsav txhua yam qhov siab qhov qis los yog nim no nws yuav yuav yam twg kuv twb mus nrhiav tau tag nrho rau nws, es zaum no ua cas nws yuav ua tau nws lub siab phem tag npaum li no rau kuv? Cas yuav lwj kuv lub siab ua luaj, yuav chim tag npaum no ntshe tsis ua neeg nyob li lauj. Ntxawm mas xav ntsoov qhov no quaj quaj tas li xwb. Tau kiag ib chim yav yuav tsaus ntuj xwb, Maiv Neeb txawm cia li tuaj nrog nim no Maiv Neeb tus txiv tuaj. Hmo ntawd peb tag kis xwb lawv cia li tuaj ua tshoob rau lub caij thaum ntawd. Ntxawm niam xav zoj hais tias Ntxawm yuav khiav loo mus saib los yog luag poj niam lawm tsis zoo. Ob, Ntxawm lam tuaj nram tsev ntsia rau pem xwb, thaum no lawv tuaj ua tshoob ua kos nchuav pes ntwj. Maiv Neeb tus maum khub thiaj li hais rau Maiv Neeb hais tias, Maiv Neeb, ua li cas koj thiab Ntxawm nkawd neb twb yog ob tug hluas nkauj hluas nraug uas ib txwm sib tham puag thaum kawm ntawv nyob ua ke, es nim no niaj hnub nim no los txog tav li no, ua cas koj yuav mus yuav txiv koj yuav tsis qhia Ntxawm, koj tsis khwv tau koj lub siab phem ua luaj es koj yuav tsis qhia Ntxawm, koj tsis paub hais tias Ntxawm nco koj ua luaj. Thaum Ntxawm tuaj noog kiag rau kuv, kuv qhia hais tias koj twb mus yuav txiv lawm. Ntxawm xam maj ua Ntxawm lub ntsej muag puas tag nrho rau kuv. Es kuv hais Ntxawm hais tias koj tsis ua li cas pob? Ntxawm tsuas teb lo lus rau kuv hais tias kuv tsis ua li cas. Tab sis Ntxawm mus qhov no rau nram Ntxawm lawv lub tsev mas kuv saib zoo nkaus Ntxawm cia li yog ib tug tib neeg uas nim no haus dej haus cawv es qaug poj qaug poog dawm tes dawm taw mus rau hauv tsev lawm xwb. Es cas koj yuav ua tau koj lub siab phem ua luaj li ko? Kuv twb xav hais tias nej twb yog nkauj yog nraug puag thaum neb tseem yau yau los mus txog niaj hnub niam no, es cas koj yuav tsis qhia rau Ntxawg li los? Ob, thaum no Maiv Neeb tsis pom qab yuav hais li cas rau Maiv Neeb tus maum khub rau lub caij thaum ntawd lauj. Ces Maiv Neeb tsuas yog hais tias, ab, xyov li tiag, ib sij huam ho zoo li no lawm. Lub caij thaum ntawd thiaj li muab rooj tshoob rooj kos ua tsuag tsuag tag nrho. Thaum no Maiv Neeb thiaj li tau nrog Maiv Neeb tus txiv mus rau tom vaj tom tsev. Luag yog ib tug hluas uas luag muaj lub hnub nyoog, luag yeej muaj hluas nkauj lawm. Lam yuav tus poj niam hais tias muaj lub npe hais tias yog poj niam xwb, yuav tau mus txog ntua rau tod. Tsaus ntuj zus, Maiv Neeb pw saum txaj, ces txawm pib ntsis plaub hau da dej tawm qhov rooj lawm, yeej tsis los li. Ab, Maiv Neeb xav zoj hais tias sim neej no yog ua li cas, kuv twb yuav nws los ua nws tus poj niam, es nws twb hais tias nws muaj kuv ib leeg xwb, ua cas tsaus ntuj zus no tsis pom nws los li. Tos tos txog ntuj teb tag hmo los tsis pom los li, lam ua ib siab pw. Tsaug zog lawm thaum twg nws los nws thaum twg yeej tsis paub li, los txog cia li los pw twj ywm lawm xwb. Ob, ua tau ob peb hmo Maiv Neeb thiaj li noog rau Choj hais tias, Choj, ua li cas thaum nyob rau tom niam tom txiv koj twb hais tias koj hlub kuv ib leeg thiab koj nyiam kuv ib leeg xwb, es ua li cas tsam no kuv yog koj tus poj niam es koj ho yuav tsis nyob hauv tsev li? Thaum no Choj tau hais rau Maiv Neeb hais tias, Maiv Neeb, kuv yog tus uas tsis nyiam koj, koj yog tus uas koj nyiam kuv xwb. Kuv twb tsis xav yuav koj los koj niam tias koj xav yuav kuv. Kuv hais rau koj, kuv yeej muaj kuv hluas nkauj swm swm lawm. Koj ces kuv lam tuaj tham tso dag tso luag ua si rau koj xwb, tab sis xyov yog txoj hmoov li cas koj ho los yuav kuv lawm, koj txhob hais kuv nawb. Kuv muaj kuv hluas nkauj lawm, txawm kuv yuav koj los kuv yeej yuav mus yuav kuv tus hluas nkauj ntawd los ua tus niam yau thiab. Ob, thaum no lauj, Maiv Neeb hnov dheev lo lus no lauj, ces Maiv Neeb lub siab quaj dhi lauj, xav zoj hais tias, Vab, es cas thaum yus tseem hluas hluas es nws tsis tau yus lub cev ntaj ntsug, nws twb hais tias nws yeej yuav hlub yus ib tug xwb. Es tsam no ua li cas nws tau yus lub cev ntaj ntsug tag lawm es yus los ua nws tus poj niam kiag es nws ho hais tias yus yog tus uas nws tsis hlub. Thaum no lauj, Maiv Neeb xav zoj cas yuav los xaiv tau yuam kev zoo li no lawm lauj. Kuv paub hais tias yog zoo li no ntshe kuv xum yuav tus uas nyiam kuv thiab hlub kuv. Thaum no ces Choj ua tau ib pluag noj ces Choj xav noj ces Choj noj, Choj tsis xav noj ces Choj tawm plaws Choj lawm Choj. Mus ntuj teb tag hmo cuag nkaus li twb tsis yog muaj ib tug poj niam. Mus lawm lauj, mus nrog tej phooj ywg nyob nyob lawm, nyob nyob lawm tsheej hmo, tsheej tag hmo mam los, los txog ntua ces haus dej haus cawv los pw kiag lawm yeej tsis hnov qhov twg li. Kaj ntug kiag Maiv Neeb sawv los ua tshais tsuag tsuag tag nrho mus tsa hais tias noj tshais os. Los Choj hais tias, Kav tsij noj ua ntej, thaum twg kuv tshaib kuv mam los nrhiav kuv, kav tsij noj, koj kav tsij nrog niam thiab txiv nkawd noj. Ob, thaum no lauj, Choj lub siab coj txhawv plhawv li thaum hluas lawm tiag lauj. Maiv Neeb hais thaum twg sib cav sib ceg, niam txiv hais thaum twg rau Choj los Choj hais tias kuv twb tsis yog yuav nws, nws yuav kuv xwb. Hais li no xwb. Thaum no Maiv Neeb mam xav txog hais tias, Ob, zaum no ntshe yus xaiv tau yuam kev zoo li no lawm. Yus niam xav hais tias ntshe tus no yog tus uas yuav hlub yus thiab yuav nrog yus nyob mus txog hnub kawg. Ua li cas tsam no zoo li no? Niam xav zoj hais tias xij peem lub tseem hluas hluas uas tsis tau muaj ib tug me nyuam li es kav liam yog nws tsis nyiam yus tiag thiab nws tsis hlub yus tiag, ces muab nws nrauj kiag pov tseg tso mam li rov qab mus ua hluas nkauj nrog yus niam yus txiv nyob. Lub siab xav zoj tau li no los muaj ib lub siab tseem xav zoj tau hais tias yog yus nrauj kiag mus txog ntua lawm es Ntxawg puas yuav tham yus thiab Ntxawg puas yuav tuaj nrog yus hais lus zoo li qub lawm. Ab, xij peem lauj, lam nyob lauj. Nyob thiab nyob yeej tsis hais li, ua thiab ua, ua ua tau muaj ib lub xyoo, Maiv Neeb thiaj li tau muaj ib tug me nyuam. Thaum ntawd muaj kiag tau ib tug me nyuam rau hauv plab, ces thaum no Choj thiaj li tau hais rau Maiv Neeb hais tias, Kuv hais rau koj na, koj muaj kuv ib tug me nyuam lawm, tab sis kuv tus hluas nkauj swm swm muaj ib tug lawm thiab. Tej zaum ntshe kuv yuav mus coj nws los ua koj tus niam yau. Ob, thaum no lauj, Maiv Neeb xav zoj tiag los dag, Choj hais tias tiag tiag li. Thaum ntawd Choj thiaj li tau sab laj rau niam thiab txiv lauj. Ces niam thiab txiv hais tias yog muaj lawm tiag tiag ces yuav xwb. Ob, lub sij hawm thaum ntawd lauj, niam txiv thiab lawv sawv daws lawv yeej hais tias yog muaj lawm ces yuav. Ces thaum no lauj, Choj cia li mus coj kiag Choj tus hluas nkauj los lauj. Los txog ntua rau ntawm qhov rooj, niam thiab txiv mus lwm qaib kiag. Maiv Neeb Nyob hauv tsev mas neeb chim chim kawg nkaus lub xav zoj hais tias sim neej no kuv paub hais tias nws yuav ua siab phem npaum li no rau kuv, ces kuv muab nws nrauj kiag thaum tsis tau muaj me nyuam, es tsam no kuv muaj me nyuam no lawm es kuv yuav ua li cas? Thaum no ces Mas Neeb quaj quaj lauj, coj kiag tau tus niam yau los lawm thiab lauj. Tau tsis ntev kiag ua tshoob ua kos tag nrho tau tsis ntev kiag, niam yau los ib plab me nyuam, ho Maiv Neeb los ib plab me nyuam lauj. Lub sij hawm thaum ntawd ces Maiv Neeb tsis pom qab ua li cas li lawm lauj. Tau tsis ntev xwb, tus niam yau xub xub yug tus me nyuam ua ntej. Tom qab tau tsis ntev tau ib lub hlis rov rau tom qab Maiv Neeb mam li ho tau Maiv Neeb tus me nyuam yog ib tug me ntxhais. Ces muaj niam yau tau niam yau tus yog ib tug me tub. Ces thaum no choj hlub niam yau dua lauj. Tom qab uas nim no Maiv Neeb tau tus me ntxhais ces choj yeej tsis tshua los tu thiab tsis tshua los ntxiv ntxhua, tsis tshua los pab ua hauj lwm li. Thaum ntawd ces Maiv Neeb mam xav txog rau thaum txoj kev nkauj kev nraug thaum hluas uas yus tau tso ib tug hlua tseg ces Maiv Neeb mam li quaj. Cov uas yuav tuaj pab Maiv Neeb ces tsuas yog Maiv Neeb niam pog thiab cov muam nkaus lawm xwb. Ho zoo nkaus li ntawm Choj ces Choj mus pab tus niam yau ntau dua lawm. Ces Maiv Neeb chim chim lauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd Maiv Neeb chim chim los nyob rau ib lub hlis rov rau tom qab uas tus me nyuam twb luag ntxhawv ntxhi lawm. Thaum no Maiv Neeb thiaj xav zoj hais tias xij peem lauj, lub neej tsis kawg kav liam, luag twb tsis hlub yus tiag, luag twb dag yus npaum li no, tsuas yog yus yog tus hlub luag thiab yus nyiam luag xwb. Ces kav liam lauj, ua ib siab txiav txim siab tso tsis yuav lauj. Ces Maiv Neeb thiaj li txiav txim siab kiag tsis kam yuav Choj, ces thiaj li tau mus hais cov kev txwj laus neeg. Lawv thiaj li tau hais tias yog li no lawm ces tsis yuav lawm ces cia muab nrauj kom zoo nkaus li txoj hmab uas txoj hlua kom txiav kom tu nrho mus, thiaj li tau muab Maiv Neeb nrauj rau lub caij thaum ntawd. Thaum nrauj kiag tau Maiv Neeb rau lub caij thaum ntawd ces Choj hais li no rau Maiv Neeb hais tias, tus me nyuam tseem yau yau ces cia nrog koj mus, nws hnub yog hais tias tus me nyuam loj es tus me nyuam ho yuav nrog, rov qab los nrog kuv nyob los kuv ua txiv kuv yeej tseem hlub. Thiaj li muab tus me nyuam tu uas nrub nrab, Maiv Neeb thiaj li coj tus me nyuam nrog Maiv Neeb rov qab mus nrog Maiv Neeb niam thiab Maiv Neeb txiv lawv nyob. Thaum ntawd rov qab los nrauj los txog, thaum Maiv Neeb mus yuav Choj lawm ces Ntxawg chim chim heev. Ntxawg chim chim heev ces Ntxawg twb mus yuav Ntxawg poj niam tau muaj li ob peb lub hlis rov rau tom qab ces Ntxawg twb mus yuav tau Ntxawg ib tug poj niam los lawm. Thaum no Ntxawg mus yuav tau Ntxawg tus poj niam ntawd los kuj mloog lus thiab kuj nrog Ntxawg khwv noj khwv haus, nkawd twb ib tug me nyuam lawm thiab no na. Nkawd twb ib tug me nyuam, Ntxawg tus ces yog ib tug me tub. Ntxawg nkawd ho xub muaj ces nim no nkawd tus me tub twb mus kev nruj nrheev lawm, ho zoo nkaus li Maiv Neeb tus ces tseem yog luag ntxhawv ntxhi muaj li tsib rau lub hlis xwb. Nkawd xub yuav dua Ntxawg, Ntxawg yuav tom qab, tab sis Ntxawg ho xub muaj me nyuam dua. Maiv Neeb mam li muaj rov rau tom qab. Lub sij hawm thaum ntawd Ntxawg muaj poj niam lawm, Maiv Neeb los txog muaj ib lub sij hawm. Nyob rau lub caij thaum ntawd mas cov niam cov txiv lawv tseem ua dej ua khawb qhov dej xwb. Ces khawb tau ib lub qhov dej tag kis ntawd, Ntxawg txawm hais rau Ntxawg poj niam hais tias, koj niam, tag kis no lawm ces cia kuv mus ce ib qhov dej los npaj rau koj ua tshais. Ntxawg thiaj li tau mus ce dej rau tom lub qhov dej, Ntxawg nyuam qhuav mus txog daus rau lub thoob puv nkaus xwb, Maiv Neeb txawm lawv qab tuaj txog. Thaum no Mas Neeb lawv qab tuaj txog, Ntxawg tsis pom qab yuav hais li cas. Mas Neeb tuaj saib zoj ua cas yog Ntxawg. Mas Neeb hais tias, Ua lub neej zoo li cas lawm os Ntxawg? Ntxawg thiaj li tig hlo saib, Ub, koj sav Mas Neeb? Mas Neeb hais tias, Kuv kawg mas. Es koj ne, lub neej ho zoo li cas lawm? Thaum no Mas Neeb lub kua muag poob thav. Mas Neeb hais rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, thov txim os. Txawm kuv ua tau li ntawd rau koj lawm los thov koj, vim yog kuv lub siab dub lub siab phem, es zaum no ua li tej laus hais uas thiaj li khaum kuv, kuv thiaj li rov qab los. Ib zaug no koj muaj koj poj niam lawm, es ntshe neb ua lub neej sib sib hlub lawm os yom. Ntxawg thiaj li tau hais rau Mas Neeb hais tias, Hais txog ntawm lub neej ces yeej sib hlub los mas. Txij kiag koj mus lawm ces kuv nco nco koj. Thaum kuv nco nco koj, kuv thiaj li mus pom kuv poj niam no. Kuv thiaj li yuav kuv poj niam no los ua kuv tus poj niam es kuv twb tsis nco koj lawm os. Ntxawg thiaj li tau hais li no rau Maiv Neeb ces Ntxawg nthos nkaus tau lub thoob nqa kiag dej los lawm. Maiv Neeb thiaj li hais tias, Ntxawg, kuv tseem xav xav nrog koj tham, xav hnov koj lub suab luag thiab xav hnov koj lo lus, es koj nrog kuv tham ib pliag puas tau mas? Ntxawg thiaj li hais rau Maiv Neeb hais tias, Maiv Neeb, tej zaum yuav tsis tau lawm mog, vim rau qhov txoj kev nco twb tag rau thaum hluas hluas lawm, thiab txoj kev chim siab twb tag los ntev lawm os. Es koj txhob xav li cas rau kuv nawb, kuv twb muaj kuv poj niam lawm. Es koj txhob xav li cas rau kuv os. Thaum no Maiv Neeb hais, Ntxawg hais zoj li no tag nrho rau Maiv Neeb, ces Maiv Neeb yeej tsis nco qab txaj muag, Maiv Neeb cia li ya ntxiag los khawm nkaus kua muag poob nthav rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, kuv tu siab rau kuv tus kheej os, tiam neej no ntshe yog kuv txoj hmoo tsis zoo. Tus uas hlub kuv es kuv tsis hlub, kuv ho mus hlub tus uas tsis hlub kuv, ntshe yog kuv xaiv tau kuv lub neej yuam kev lawm. Zaum no ces ntshe kuv yuav los nyob li no txog thaum twg, es kuv yuav los saib koj thiab koj tus hlub neb txoj kev sib hlub xwb os. Kuv tu siab rau kuv tus kheej. Thaum no Maiv Neeb los hais kiag li no rau Ntxawg, Maiv Neeb quaj quaj. Ntxawg thiaj li hais rau Maiv Neeb hais tias, Txhob tu siab rau kuv mog, txoj kev no yog koj xaiv koj, es txhob tu siab rau kuv nawb. Txawm hais tias muaj dab tsi yuav pab los tuaj hais kuv yeej tseem pab tau os. Ho yog yuav kom rov qab zoo li qhov qub li nkauj li nraug tej zaum ntshe kuv ua tsis tau lawm nawb. Es koj txhob xav li cas rau kuv nawb mog. Lub sij hawm thaum ntawd Ntxawg thiaj li tau hais li no rau Maiv Neeb ces Maiv Neeb thiaj li ua kua muag poob nthav rau Ntxawg txij kiag thaum ntawd los mus. Ob tug cia li tau sib tham li ntawd xwb. Ntxawg lub siab los kuj tseem nco ntsoov Maiv Neeb rau hauv lub siab thiab, tab sis Ntxawg kuj xav hais tias xij peem nws twb ua tau lub siab phem li ntawd rau yus lawm ces kav liam, txawm yuav mus nrog nws tham los yuav ua rau ib qho chaw mob xwb ces kav liam lauj. Ces Ntxawg thiaj li rau siab ntso los khwv ntsawg lub neej lawm. Es nim no kuv muab Ntxawg thiab Maiv Neeb nkawd txoj kev hlub coj los mus tham tso tseg li no. Ntxawg ua Ntxawg lub neej lawm ces Ntxawg rau siab khwv ces Ntxawg kuj muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw, ho zoo li ntawm Maiv Neeb tseem ua ib tug hluas nkauj zaum ob nyob nawb. Es kuv muab coj los mus tham tso tseg li no rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum YouTube no xwb. Txawm hais tias kuv ho hais tau tsis ntxaws npaum li koj ua muam hais los thov koj zam lub txim pub rau kuv. Es zaj no yog koj zaj kuv muab tham tso tseg li no, peb mam rov qab sib ntsib dua lwm zaj. Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws.